Lug tsug na ntev ntev tsi paub kiv le ntxhais yuav zoo na, hu yij thib nrov taug kub pas. Ui, dab fais hu los pom. Ui, koj nyob twg? Koj ceeb tuaj taug kuv pem na. Lug tsug twg lawm? Kuv nyob ntawm tuam ntxij. Nyob ntawm tuam ntxij twg? Kuv twb nyob ntawm tuam ntxij luj tshaaj plawg le. Koj tsi paub tuam ntxij twg, tuam ntxij kawg hlab. Qhov tias nab ntxij ntau dlag, nab muaj ib tug tug ntxij nab le es. Ua li ntxhais koj nyob sab tim ko lawm, cas kuv tuaj nrhav he. Yog le koj tuaj kiag koj. Ua li mas sab ntev tog koj. Dab fais tas tuaj no tog yawg no yawg nyob twg ne? Hu teem he nyob twg? Yawg hu teem rau xwb. Ua, dab fais koj nyob twg? Tuaj txug no lawm. Kuv nyob ntawm tuam ntxij. Nyob ntawm tuam ntxij, tuam ntxij twg? Ntawm no ntxij ntau them. Tuam ntxij tim nab ntawm kuv hu cas no tsi paub hab. Kuv pum koj xwb las. Kuv lug tim koj. Mas tuaj saib. Fais txug tom koj mas. Cas koj mus ntev luaj dab fais. Mus txug tav ntuj no es lob puas tsawg txaj lawm? Txaus txaj coj puj lawm. Ua li kuv cas xav ntsoov los. Yog li yuav tau noj koj lawm. Ua cas koj mus mus koj twb tus yab zoo nraug luaj ntug koj lawm. Twb tsi zoo nraug tshaam koj mas. Dab fais twb yuav tsaus ntuj hab, ntshe peb tus mus nrhav chaw xua nyob tag kis mas sis koj mus tsev mas. Ua li mas nrug ib hnub no tub tsug xav hab lawm, mus nrhav chaw xua rau lawm. Ua li, mus nrhav chaw xua tso koj. Tawg xauv no tsug xav luaj. Ui, loj fooj yau dlaag yawg pw pem nab mos. Ua cas yawg tuaj tus yawg nyob tub loj no, yawg pw loj no sub ka. Xauv lees pa loj fooj nyob twg ne? Loj na sub. Loj na cas kheb, yawm sij tsi muaj kheb nab los. Ua na kheb tsi tau mas. Tsi txawj kheb koj xwb. Muab yawm sij tus no yog yawm sij no ne, cas nrho tsi nkaag ne. Ntshe yog nrho no kab no dawb no tsi nkaag luj zog lawm. Yog cas, peb txhob mus nug cum nyaj xwb ua cas. Koj rov mus nug na fej. Kuv tsi paub lus laj. Tis txaj muag los tsi paub ua cas ka. Kuv saib koj tuaj tom nab xyooj dlaag kuv ntxim nyob tuaj neeg ntse ne koj tseem tsi paub lus hab. Kuv lam nab zoo no tawm rooj plaws lam nab zoo no li, tso thiab dab fej. Yog li. Kuv paub lawm. Ob yawm no, tsob tau fooj yog tsi pw ho lug pw pem teb koj, mus xauj saib. Ui, ui, cov me tub muab tau xab na muag fooj me tub tsi mus pw me tub pw twg na. Los qhov txuj nab kheb tsam tau. Tij laug puab muab yawm sij peb na, tsi muab yawm sij muab tuab daim no ntsis twb tsi nkaag ua cas qheb koj paab peb qheb mas. Daim no twb hlo ntawm no tes qheb yog lub qhov txuj ua hlo no tes. Ne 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 ne. Moog ne. Ua nyuag no koj peb tus yawm sij tsi paub ka. Nyob pem no tsi txawj nyob. Daim no muab coj lug txhum hlo ntawm no tes muab tiv le. Tsi tau tuaj, tsi tau tuaj pw dua no tes ka. Pw zoo ib tsam ho tsi paub tawm lug. Ua li ua tsaug npawg. Koj tub kawm ntawv tsug tim 12 xwb mas. Peb tug mas poob ntxeej muag dhau lawm. Kuab tso, ua yam npawg, peb tug poob lub qub tsu cag. Tsu sab no dej pw ko. Ib tag hmo no tseem mob plab kis quav. Ui, qhov quav nyob tiag. Loj na, loj na, yuav ntsis saum no tso los, tso nab zis mus huv pom. Tsis yog hab pas, nyob xaj dlav cas ntsis. Yog loj na xub. Ua, Thaij nim lug peg suav lug no coj quaj ntxim peg suav mob pleeb na. Plab ntxuv zog xwb. Ua nab tshov twb tsis muaj ntawv. Tej no nyeej yim zoo dlag, ntawv twb tsis muaj. Yij Thij, Yij Thij. Tau tsaug zog luaj, muaj tsi ne? Nab Fej muaj dab tsi? Tsaug zog muaj dab tsi ha? Ntawv so quav puas muaj tej no? Ntawm no muaj ib daim las yus daim no las, paub daim no na. Tsis quav, rau quav qhuab ntau. Tsaug zog tiag li. Fij ko mas xav dab ntub tag. Daim no twb tsis ntau so quav xwb. Txoj thooj coj puj yoov li coob xwb as, yog puj tag pob tw xwb. Tsis muaj ces muab tso nab tsho. Xub tom dlej no so quav xwb na. Koj xij tsaug zog. Koj saib dlaim na, muaj ntxwv thooj thooj coj puj tag pob tw yog ntawd xwb. Yog koj yawm koj, puas tau yog kuv maj zog lawm, koj kab tau so. Kuv tsis nyam tau so, kuv muab dlej ntxuav. Koj lam kheev muab so mas. Kheev lam muab tag na mas ntshe yuav zoo saib li lawm. Tsis paub as. Khav cav coj mus kuv tus hluas nkauj yawm.